Mikið uppgræðslustarf bíður bænda í Köldukinn þar sem hlíðar hlupu fram og aur og vatn kaffærðu tún heima við bæi. Miklar skemmdir eru á veginum í Útkinn og ljósleiðarinn sveitina fór í sundur. Enn er hreyfing á jarðfleka við skriðusárið á Seyðisfirði og mikilli rigningu spáð á morgun. Vegna skriðuhættu lagt til að minnst 3 gömul og falli hús verði flutt inn í miðbæinn. Spenna milli Taívan og Kína hefur ekki verið meiri í 40 ár, segir varnarmálaráðherra Taívan. Kínverskar orrustuþotur hafa ítrekað rofið lofthelgi Taívan að undanförnum. Ekki vera 50 fullur á föstudagskvöldi á rafskútu, segir yfirlæknir á bráðamóttöku Landspítalans. Fleiri fullorðnir hafa slasast á rafskútum í árinni fyrra. Ekki búið að ráða fram úr hvernig eigi að farga rúmlega 50 grindhvölum sem að drápust í fjörunni í Árneshreppi helgina. Hafrannsóknastofnun kom á staðinn í dag og tók sýni úr hræjunum. Gott kvöld. Mikil uppgræðsla bíður ábúenda á Björgum í Köldukinn eftir skriðuföllin þar fyrir vikunni. Bændur segja þó gott að komast aftur heim. Verktakar voru í allan dag að hreinsa aur af veginum í Útkinn og gera við ljósleiðara sem fór í sundur. Skriðurnar í Köldukinn féllu á 10 km svæði, frá bænum Þóroddsstöðum og alveg út í Naustavík við Skjálfandaflóa. Og skriðusárin eru hér og þar út alla Útkinn, en hvergi ástandið þó í líkingu við það sem í landi Bjarga, ysta bæjar í kinninni. Þar hefur mest öll hlíðin ofan við bæinn hlaupið fram og aur og vatn kaffært tún heima við bæ. Við hittum Jónu Björgu bónda á Húsavík á sunnudag og hún kom aftur heim í morgun. Það var bara óbáslega ljúft að komast heim. Auðvitað er þetta erfitt að sjá hvernig ástandið en bara gott að vera komin heim og að fengi leyfi. Ein skriðan stöðvaðist aðeins 7-8 metra frá fjósinu hér á Björgum og fólki var að mjólka þegar þetta gerðist og þeim leist ekki á blikuna. Ég viðkyn alveg að það fór vel okkur þá og eins kvöldi þegar við heyrðum svo stóri skriðu falla hérna fyrir aftan okkur. Sáum ekki alveg hvað var að gerast. En heyrðu mikla drunur. Ég segi það alveg núna að maður var að sló voli hjartað, sko. Og bændana hér býða ærin verkefni við að endur rækta tún og græða upp fjallið. Við erum strax byrjað að plana bara uppbygginguna. Það verið að ræsa frá hérna veginum og reyna að gera hann færari. Og held ég meir að keyra aðeins í hann og hjálpa okkur. Og við erum svo jafnframt bara skipulegja hvernig við komum vatnun í burtu. Ég held ég það sé svona stærsta verkefni sem við getum farið í núna strax. Vegurinn heima Björgum fór í kafi aur og bleitu og verktakar vegagerðarinnar vinna nú að því að hreinsa hann aftur og lagfara. Og það eru víða skemmdir á veginum Útkinn og hann lokaður almennri umferð nema undir eftirliti. Þá liggur ljósleiðari sveitina, hann fór í sundur á 2 stöðum og netsambandi rofnaði heima bæjum. Já, það kannski skemmdin en alltaf bara svo þar í sundur en að komast aðeins og laga það er svolítið flóknara sko. Bleitan svo gríðarlega í kringum að það komast engan vélar að eða neitt. Þannig að það kannski það sem vandamálið. Það áfram hættustig í kinninni og spáir allmikilli rigningu þar seinnipartinn á morgun og annað kvöld. Við erum bara meðvituð það og við vitum að almannavarnir að skoða stöðun og þau að funda málið og við fylgjum bara þeim leiðbeiningu sem okkur eru gefnar og við förum auðvitað aftur út af svæðinu ef að til þess kemur en svo komum við bara aftur. Meir af skriðuföllum því að það enn hættusti og Seyðisfirði vegna hreyfinga í hlíðum og þar, eins og í Þingeyjarsýslu, spáð mikilli rigning á morgun. Ráðgjafanefnd leggur til að minnst 3 sögufræg hús á Seyðisfirði verði flutt af hættusvæði og inn í miðbæinn. Sárið eftir stóru skriðuna í desember enn á hreyfingu og hér til vinstri á milli sársins og búðarár sést í flekan sem á hreyfingu og ógnar byggðinni fyrir neðan. Eftir skriðurnar í desember þarf að gera miklar breytingar á bænum. Fyrir utan svæðið sem nú var rýnt búðareyrin og vegna hættumats ekki hægt að segja að hún sé byggileg lengur. Flytja þarf sum húsana þar, eigi einhver starfsemi að vera í þeim áfram. Allavega þessi 3, ráðhúsið sem einu sinni var ritsímastöð, Garð og Angró. Þóra Bergný Guðmundsdóttir arkitekt sat í ráðgjafanefnd sem lagði til hvað gera skildi við húsin.
og við vorum sammála staðsetningu þessara húsa. Hér geta þau ekki verið og það var ákveðið að flytja þau inn í miðbæinn og við fundum þau stað sem einhvern veginn hæfir þeim alveg fullkomlega. Ráðhúsið sem ég sit hérna framan við færi inn alveg í miðbæinn. Það stendur olíusjoppa, bensínsjoppa eins og oft gerði í miðbæinn. Hún færi og þar kemur ráðhúsið niður, andspænis kirkjunni. Svo garður, stóra húsið hérna við hliðina á sem var sérst bústaður ritsímafólksins þegar ritsími var settur hérna í land. Að það færi svo þarna inn í þessa húsaröðu líka. Og angróf sem hérna fyrir neðan, að það fengi enn að standa við sjó eða lónið hérna fyrir innan, stæði þar fram í sjóin. Og turninn sem fór alveg í spað í skriðunni, að hann er endurbyggður og settur við hliðina á minnismerki Otto Vatnes inn við lónið. Í skýrslunni er einnig lagt til hvar fleiri hús sem skemmdust gætu risið að nýju. Við lendum í þessum hamförum en við sjáum bara í því sóknarfæri, við flytjum þessi fínu hús okkar af Búðareyrinu þar sem þið geta ekki staðið lengur og inn í miðbæinn, inn við lónið þar sem að flestir eru og koma og það bara átti þetta að vera styrkja þá bæjar mitt verulega. Það verður alveg ofboðslega flottur og fínn miðbær fyrir að allt er komið á sinn stað. Stýrivaxta hækkun upp á 0,25% sem Seðlabankinn kynnti í morgun er þriðja aðgerðin á stuttum tíma sem Seðlabankinn beitir til þess að vinna gegn verðhækkunum á fasteignamarkaði. Seðlabankastjóri telur að brátt sjái fyrir endan á hækkun fasteignaverðs og að verðbólgumarkmið náist fyrir mitt næsta ár. Háttfært fasteignaverð heldur upp í verðbólgunni sem 4,4%. Því að húsnæðiskostnaði undanskildum verðbólga 2,5% sem markmið Seðlabankans. Fórum aðgerð til að takmarka skuldsetningu í sumar. Núna síðustu viku fórum við að takmarka rauninni fæðingarreiklubyrði. Núna erum við að hækka vexti og það að einhver leiti ætti að tryggja það að framboð og eftirspurn geti staðist á þeim markaði. Og við teljum líka varandi fasteignamarkaðinn að hann, þetta sé rauninni bara tímabundið og með þeirra aðgerði sem við höfum gripið til og geti markaðan ekkert endilega hækkað voða mikið meira. Og þannig að við teljum að við sem að fara að ná verðbólgi markmið fyrir mitt næsta ár og við sem hér að tryggja jafnvægi. Ekki hefur verið meiri spenna milli Kína og Taívan í 40 ár, segir varnarmálaráðherra Taívan. Hann segir Kínverjar geta gert árás innan 4 ára. Kínverjar hafa aukið vígbúna sinn nær í Taívan. Undanfarna daga hefur metfjöldi kínverskra orrustuþotna flogið inn í lofthelgi Taívan. Þar hafa verið yfir 600 í þessum mánuði, tvöfalt fleiri en allt síðasta ár. Þetta líta stjórnvöld í Taívan á sem ögrun. Þau telja Taívan vera sjálfstætt ríki, meðan Kína lítur á það sem hérað innan landsins og á stjórnvöld í Taívan sem aðskilnaðar sinna. Bandarísk yfirvöld hafa lýst áhyggjum af þessu. We urge Beijing to seize its military, diplomatic and economic pressure and coercion against Taiwan and we have an abiding interest in peace and stability across the Taiwan Strait. That's why we will continue to assist Taiwan in maintaining a sufficient self-defense capability. Talskona kínverska utanríkisráðuneytisins svaraði því til í yfirlýsingu að Taívan tilheyrði Kína. Bandaríkjamenn væru ekki í neinni stöðu til að viðhafa óábyrg ummæli þar og allt yrði gert til að brjóta á bak aftur allar tilraunir til sjálfstæðis Taívan. Forseti landsins, Tsai Ing-wen, sagði í gær að það hefði skelfilegar afleiðingar fyrir frið og lýræði í Asíu ef Taívan félli í hendur Kínverja. Taívanar myndu gera það sem þyrfti til að verja sig. Varnarmálaráðherra Taívan tjáði sig svo ástandið í morgun. Og hann rætti möguleikan á árás af hálfu Kína. Joe Biden bandaríkjaforseti hefur boðað samtal við Xi Jinping, forseta Kína, á næstunni. Lenya Rún Taha Karim, sem datt út af þingi sem uppbótað þingmaður Pírata eftir endurtalningu atkvæða í norðvestu kjördæmi, krefst þess að kosið verði aftur í kjördæminu eða á landsvísu, verði síðari talning látin standa. Þetta kemur fram í kæru hennar til kjörbréfanefndar. Þetta er fjórða kæran sem berst nefndinni vegna alþingiskosningana og auk þess liggur ein kæra á borði lögreglum.
Annar fundur undirbúningsnefndar kjörbréfa nefndar var í dag og Birgir Ármannsson formaður sagði að fundi loknum að þar hefði verið farið yfir ýmis gögn. Engin afstaða hefði verið tekið til kærana og ekki væri útilokað að fleiri bærust en kærufrestur 4 vikur eftir úrslit kosninga. 40% fullorðina sem slasast á rafskútum eru undir áhrifum áfengis eða vímuefna. Yfirlæknir á Landspítalanum mælir með að fólk leggi skutlunni ætli það sér á öldurhús. Samkvæmt tölum frá Reykjavíkurborg voru 700.000 ferðir farnar á leigu rafskútum í sumar og er það fyrir utan skútur í einkaeign sem eru 20.000. Fleiri fullorðnir hafa slasast en áður eða 173 en voru 81 í fyrra á sama tímabili, júní, júli og ágúst. 72 börn slösuðust á rafskútum í sumar, en árinu áður voru skráð slys á börnum vegna þessa á bráðamóttöku Landspítalans 68. Algengast erum að það sé að ræða smá sár, en það er þó nokkuð beinbrot, oft á handleggjum eða fótleggjum, og síðan tiltölulega algengt að fólk hljóti andlitsáverka. Það er sem betur fer lítið heila áverka og þó ég mæli með því að fólk noti hjálma á rafskútum þá held ég að þeir séu alls engin allsherja lausn í að draga á slysatíðni. Hjalti Már er þeirra skoðunar að borgin ætti að taka upp rekstur á næturstrætó helgar til að bjóða upp á ódýran og öruggan valkost til að komast heim eftir næturlífið því það muni ekki hverfa. Eins þurfa að auðvelda samgöngur örtækja í umferðinni. Rafskútur eru frábær, ódýr og umhverfisvænn ferðamáti og góður valkostur við bílinn sem ekki valkostur að nota áfram með sama hætti og við höfum gert. Það þarf eins vera að læra á rafskútu. Þetta er eins og að læra á reiðhjól og maður þarf að fara varlega sérstaklega í fyrsta skipti. Fólk þarf að sýna tillit sem í umferðinni á rafskútum eins og öllum öðrum ferðamátum. En aðalmálið er að vera ekki undir áhrifum áfengis, ekki vera að prófa þetta í fyrsta skipti 50 fullur á föstudagskvöldi. Til útlanda, formlegar stjórnarmyndunar viðræður í Þýskalandi hefjast á mánudaginn. Fulltrúar græningja og frjálslyndra demokrata tilkynntu að flokkarnir ætlaði að hefja viðræður í jafnaðarmenn á morgun. Jafnaðarmenn fengu mest fylgi í kosningunum í Þýskalandi 27. september. Græningjar og frjálslyndir hafa verið í könnunarviðræðum við bæði jafnaðarmenn og kristilega demokrata. Að þeim loknum varð niðurstaðan að hefja formlega viðræður við jafnaðarmenn. Ólaf Scholz, kanslarefni jafnaðarmanna, er með þessu talin skrefi nær því að verða kanslari Þýskalands, þó að ekkert sé fast í hendi ennþá. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, lofaði miklum efnahagsumbótum í ræðu sinni á landsfundi Íhaldsflokksins í dag. Fyrst þyrfti þó að hækka skatta til að minnka fjárlagahallann. Boris Johnson byrjaði daginn á því að fara út að skokka í myrkrinu í Manchester þar sem fundurinn haldinn. Þegar inn á fundin var komið var honum hins vegar vel fagnað og það var engin bilbugur á honum þrátt fyrir að hafa verið harðlega gaggrindur vegna skorts á eldsneiti á bensínstöðum sem skýrist af því að fjöldi vörubílstjóra frá Austur-Evrópu hefur ekki dvalarleyfi eftir útgöngu Breta úr Evrópusambandinu. Það hefur orðið til þess að nokkrir slíkir hafa nú fengið tímabundið dvalarleyfi í Bretlandi. Johnson sagði það þó ekki rétta svarið að hleypa útlendingum stjórnlaust í landið til að halda uppi efnahagnum. The answer is to control immigration, to allow people of talent to come to this country, but not to use immigration as an excuse for failure to invest in people, in skills, and in the equipment, the facilities, the machinery. That is the direction in which this country is going now, towards a high wage, high skill, high productivity, and yes, thereby a low tax economy. That is what the people of this country need and deserve. Johnson varaði við að leiðin þangað yrði grýtt og það þyrfti að hækka skatta tímabundið til að rétta af fjárlagahallann. And sometimes it will be difficult, but that was the change that people voted for in 2016 and that was the change that people voted for again powerfully in 2019. Johnson nefndi svo nýlegan þríhliða varnarsamning Breta, Bandaríkjamanna og Ástrala sem dæmi samstarf sem ekki hefði orðið af væru Bretar enn í Evrópusambandinu. Ekki hefur við ákveðið hvernig eigi að farga tugum grindhvalshræja sem liggja í fjörunni í Árneshreppi á Ströndum. Teymi frá Hafrannsóknastofnun tók sýni úr dýrunum í dag. Hvalirnir birtust í fjörunni í Árneshreppi á laugardaginn. Sumir voru með lífsmarki þegar þeir komu að landi en drápust fljótlega.
Ekki vitað hvað varð til þess að grindhvalavaðan sem telur meira en 50 dýr gekk á land. Teymi frá Hafrannsóknastofnun kom norður á strandir og tók sýni úr dýrunum í dag. We are taking samples from the blubber, the muscles, genetic samples, the hide and tooth. Sýnin eiga að gefa upplýsingar líkamlegt ástand dýranna þegar þau drápust. So I mean from genetic we can try to see how related they are, see if there is some population structure. From the eyes and the tooth we can look for the age of the animal. The thickness of the fat could give us also information on how healthy the whale was. Hvalshræin liggja í fjörinni rétt við sauðfjárbúið á Melum. Eru nú byrjuð að rotna og lyktin orðin megn. Ekki búið að finna fram úr því hvort eða þá hvernig eigi að farga hræjunum. En síðan á laugardaginn hafa þau dreifst fjörur hér í hreppnum. Umhverfisstofnun skoðar nú valkosti í samráði við landeigendur og Árneshrepp. Þar kemur helst til greina að grafa hræin í fjörinni. En væru þau dregin á haf út, væru allar líkur á að þeim myndi skola á land annar staðar. Þrátt fyrir að teljast smákveli, þá eru grindhvalir fyrirferðamiklir. Tarfurinn getur orðið alltaf 3,5 tonn og kýrin tæp 2. Við verðum endilega að losna við þá. Þetta bara skapar stór hættu fyrir fugl og annað þegar þetta fer að grútnum úr þessu. Það mikið æðafugli hérna fyrir landi. Og lyktin nú ekki góð? Nei, hún byrjað að versna og á eftir að versna. Þannig að það þyrfti helst að gera þetta sem fyrst. Síðustu ár hefur fæst í aukana að Íslendingar kaupi fatna, húsbúnað og aðra hluti á nýtjamörkuðum. Ungt fólk þar stór hluti viðskiptavina vegna umhverfisvitundar en lægra verð skiptir einnig máli. Hér áður fyrr var oft talað nýtjamarkaði sem flóamarkaði og þótt ekki endilega fínt að kaupa það sem var notað. Nú má sjá talsverða breytingu þar á og hópurinn sem leitar upp í góða hluti og fatnað á nýtjamörkuðum fer sívaxandi. Ég held að það orði bara ákveðin vitundavakning og sérstaklega í ungu fólki í dag líka bara sem þessi almenna skynsemi í fatainnkaupum og hlutum fyrir heimilið að nýta frekar það sem til eru á nýtjamörkuðum, breyta og gera svolítið bara svona að sýnu líka. Bergrún segir að það séu augljóst að almenningur séu meðvitaður að endurnýta hluti. Þar hafi samfélagsmiðlar og áhrifavaldar spilað ákveðið hlutverk við að bæta ímynd þess að kaupa notað. Og finnst þið viðhorfið til þess að vesla nýtjamörkunum hafa breyst? Já, klálega. Það var alveg fyrir nokkrum árum þá vildi fólk ekki sjá þetta sko. Fólki finnst þetta skítugt og eitthvað svona, það er alls ekki þannig. Finnst þetta bara frábært tækifæri til að vera meira umhverfisvæn og spara pening líka. Svona, já, ok. Rosa mikil pening, þannig að svona miðist betra að vesla hérna og líka bara betra fyrir umhverfið og svona. Það er bara mjög dýrt að vesla á Íslandi í dag, þannig að já, ég nýti mér þetta. Og eru þetta að finna góða hluti? Já, fólk að gefa mjög góða hluti. Nýtjamarkaðir hafa breyst töluvert undanfarin ár og minna sumir þeirra jafnvel á fínustu tískuvöruverslunir en verði þar aðeins hagstæðara. Hérna til dæmis þetta að fá fínan árshátíðakjól á 800 krónur. Í dag myndi ég kalla þetta trend og mjög jákvætt trend. Börn og eldri menn tóku höndum saman í Hafnarfirði í dag til þess að glæða lestrar áhuga bæjarbúa. Karlar í skúrnum smíðuðu bókavita og leikskólabörn vígðu vitan með því að setja í hann bækur. Hópur eldri manna í Hafnarfirði eru hluti af verkefninu Karlar í skúrnum en því er ætlað að auka þáttöku karla í félagsstarfi fyrir eldri borgara. Karlar geta talað saman þegar þeir eru að vinna saman eða þagað saman. Karlarnir brugðustu ákalli bæjarins sem að útbúa bókakassa. Þeir ákvaða láta hann líta út eins og vita, enda viti í merki Hafnarfjörðar. Og þetta er árangurinn. Upphæðlega datt mér huga hann er einhverjar inni, þá hafði þetta verið einfaldari smíði, en hann er úti og það er mjög vandað til þess að hann leikur ekki og mikið þú sem margir sem lögðu gjörfa henda verki. Kassin við Hellisgerði og hann stóð ekki lengi auður því hópur barna kom með bækur að heiman. Hvað ætlar að gera við bókina? Að setja þið inn í kassa. Já, hvernig kassi þetta? Svona, en hvað þetta? Svona lítil kassi. Já. Það ákaflega ánægilegt að þetta samstarf eigi sér stað og sé að skila þessari gjöf, þessari stórkostlegu gjöf vil ég segja. Þessi bók, hún var þegar mamma var lítil og ég fættist ekki. Ég veit ekki hvernig hún er.
Hún var alltaf að þá vera. Átti mamma inn þessa bók? Já. Hún er með, ég veit ekki hvað er marga blaðsjöð. Ein, tvær, já. Það eru 13 blaðsíður. Já, 13 blaðsíður. Nei, byrja. Já, og ætlarðu, og akkur ætlarðu að setja þessa bók í bókavitan, í kassan? Út af því þetta, já, besta bókin. Brynja Þorgeirsdóttir hingað komin að segja okkur frá hvað verður í Kastljósinu og það er ætlið að fjalla áfram börn, en dálítið öðruvísi. Já, það er dálítið öðruvísi. Við ætlum að fjalla þá staðreynd að börnum með offitu hefur fjölgað eins og framkom í kveiki gær. Við ætlum að fjalla úrræðaleysi, fordóma til mín kemur Dóra Guðrún Guðmundsdóttir hjá embætti landlæknis og við ætlum að fara yfir hvað gera á í stöðinni. Takk fyrir það og það er að sjálfsögðu í Kastljósinu hér á eftir. Veðrið, á morgun ganga skil norður yfir land með hvassviðri og rigningu, austan 15 til 23 metrar á sekundu, fyrst síðst og rigning en slita til fjalla norðalands síðdegis, lægir og styttur upp sunnan til seint á morgun, en á norðanverðurlandinu annað kvöld. Hiti 5 til 10 stig, Elín Björk Jónsdóttir fer nánar við veðrið að loknum íþróttum, Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér þær í kvöld. Kvennalið Breiðabliks leikur í kvöld sinn fyrsta leik í riðlakeppni meistaradeildar Evrópu. Mótherjinn er PSG frá Frakklandi. Kvennalandslið Íslands í handbolta gerir sig klárt fyrir fyrsta leik í undankeppni EM. Leikið er við Svía á morgun. Og bara þannig markmannstöðuna í karlalandsliðinni fótbolta er hörð. Íþróttir hér eftir fréttir. Helstu fréttirnar í kvöld. Mikið uppgræðslustarf býður bænda í Köldukinn þar sem hlíðar hlupu fram og aur og vatn kaffælu tún heima við bæi. Mikla skemmdir eru á veginum í Útkinn og ljósleiðarinn sveitina fór í sundur. Enn er hreyfing á jarðfleka við skriðusárið á Seyðisfirði og mikilli rigningu er spáð á morgun. Vegna að skriðuhættu er lagt til að minnst 3 gömul og falleg hús verði flutt inn í miðbæinn. Spenna milli Taívan og Kína hefur ekki verið meiri í 40 ár, segir varnarmálaráðherra Taívan. Kínverskar orrustuþotur hafa ítrekað rofið lofthelgi Taívan að undanförnu. Ekki búið að ráða fram úr hvernig eigi að farga rúmlega 50 grindhvölum sem drápust í fjörunni í Árneshreppi helgina. Hafrannsóknastofnun kom á staðan í dag og tók sýni úr hræjunum. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, bæði útvarp og sjónvarpi. Nýjar fréttir alltaf á rú.is, en þessum fréttatími er lokið og verði sæl. Á RÚF í kvöld. Grænarauðin með Symfó eru tónleikar Symfóniuhljómsveitar Íslands í beinni útsendingu frá Hörpu. Bækur, viðtöl,